Xantórede 20 úlgili joybardaǵı jaylardıń artında 3,5 sotik jer orın satıladı. 3,5 sotikqa ne qılıp ta bolar edi deytin bolsańız, telefonıńızdan Googledı ashıp, ishine 3,5 sotik jerge jerdiń, úydiń dizaynı deseńizler, jaydıń sxeması deseńiz, 77 vagon sizge usınıslardı beredi. Kóp jaqsı jaydı salıp alsa boladı. Usınday jaqsı blokları, usınday rakushkaları tayın turıptı. 60 million, qaytamız, kelisemiz. Keliń, kóriń, sorań dep atırıptı. 88 kodı menen 354 10 10 nomerine baylanısıw arqalı siz usı jer orındı satıp alıw imkaniyatların kórip shıǵasız. Keyingi video postlarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.